Футбольная команда КПО. Дружно? Цяжка ўвогуле прыняць тую рэальнасць, што яе больш няма. Сказала мне, что хочет уехать, что хочет воевать, что хочет освободить сперва Украину, а позже и Беларусь. Но это осколки гранаты. Их вытащили уже в Чехии, в Градце Кралове. Я на коленях стояла, я просила, я умоляла. Я, наверное, смогла ее продержать еще здесь несколько месяцев, а позже она уехала. Вона рішуче мені сказала, що все, Санта, хватить, я готова вбивати. На пашпарт глядзіш на дакументы і бачыш там той узрост, які напісаны, здзіўляе, што у чалавека, які яшчэ не паспеў так пражыць доўгае жыццё, пры гэтым паскладаліся нейкія рэчы, да которых іншыя даходзяць у больш сталым узросце. Не каждый человек Маша. Мы стояли мирно и просили их опустить щиты, кричали, что мы за мир. Вот помню, нас поливают водой, и после этого взрыв, я лежу на земле, больше ничего толком не помню. Марыю Зайцеву я упершыню пабачыла ўжо ў Чэхіі. Яна была адной з рэцыпіентак медычна-гуманітарнай праграмы «Медэвак». Гэта ўрадавая праграма Чэшскай Рэспублікі. Марыя прыехала ў Чэхію ў межах першай фазы як адна з фізічна параненых пратэстовак. І калі мы яе эвакуавалі з Беларусі і перавозілі на лячэнне і рэабілітацыю ў Чэхіі, мы не ведалі той факт, што да нас едзе дзяўчына з вядомых ўжо на той момант у розных краінах здымкаў з ночы з 9 на 10 жніўня 20-го года. Это общежитие Масарика. Оно дается студентам, которые учатся в ЧВУТ. Это Чешский технический университет. Именно этот университет, насколько я знаю, помог беженцам из Беларуси. Здесь три комнаты. К сожалению, показать всё не могу, я здесь уже не живу, здесь другие девчонки. Сейчас мы подойдем к этому окну. Насколько я помню, оно было четвертым или пятым. То есть это вот это окно или вот это вот окно. Одно из двух. Мы сидим с подругой, идет снег, и в какой-то момент нам в окна начинают стучать снежные шары. Они били по окнам. Я вылезаю из окна, спрашиваю, что такое. Они говорят, иди на улицу, мы тут снежки играем. В какой-то момент я устала, и я смотрю, что собирается такой круг людей, которые, курят, разговаривают. И я подбегаю к ним, там уже стояла моя подруга. Я оббегаю взглядом абсолютно всех людей в этом кругу, и я вижу Машу и двух ребят, которые стояли с ней. Это были друзья, с которыми она проводила дни здесь, в общежитии. И я локтем как-то дергаю подругу и говорю, блин, она такая клевая, нам нужно познакомиться, давай позовем ее на чай. Я взяла ее контакты. Мне всегда было так очень тревожно, потому что это человек, на которого смотришь и думаешь, что вау. Она собрала в себе какие-то качества, которые очень сильно к ней располагали. Всем хотелось с ней дружить. Я уверена в этом. И у нее получалось дружить со всеми. Яна да аперацыі верыла ў тое, што слых вернецца. І, калі шчыра, пасля аперацыі яна перажыла такі, напэўна, будзе на месцы сказаць, нервовы зрыў, які быў звязаны з асэнсаваннем таго, што такая частковая інваліднасць, такі хэндикэп з ёй застанецца, і што адзіным выйсцем з гэтага можа быць толькі спецыяльны слыхавы апарат. Это было такое большое ощущение того, что все, что она делает, настолько правильно, насколько, представить себе нельзя. То есть вот он путь, он прямой, и она по нему идет. Но после операции, которая была уже здесь, когда ей восстановили, в кавычках, барабанную перепонку, она поняла, что все, она сама называла себя и инвалидом. Калі потым ты выходзіш з праграмы і табе трэба пачынаць будаваць уласнае жыццё, гэта такі этап, які цябе сутыкае з рэальнасцю. Але Марыя была адной з 10 студэнтаў, студэнтак, каму дадатковую дапамогу запрапанаваў Чэшскі тэхнічны універсітэт, і ім далі магчымасць нават пэўны час бясплатнага пражывання ў студэнцкім інтэрнаце, далей стыпендыйную падтрымку падчас навучання на гэтым нулявым курсе. І што важна падкрэсліць, гэта ўсё адбывалася ў сярэдзіне навучальнага года. Таму універсітэт максімальна пайшоў насустрач. Мы сейчас находимся на Риегровых садах. Это сады прямо в центре Праги. Мы здесь были на 1 мая. Это день, когда мы и пожали эти мизинцы, руки. Мы сидели прямо на траве. Было очень тепло. Близился мой день рождения. В этот день, кстати, мы решили завести кошку. Я очень сильно этого хотела, она очень сильно хотела. Вот этот подъезд. Мы когда заехали, мы перевезли все вещи из общежития, в котором мы были. Мы перевезли все вещи туда. Там у нас тумбочка стояла в прихожей. И я поднимала ключи. Говорю: «Маша, смотри, я кладу ключи сюда на тумбочку, а ты запомни, потому что я могу их потерять, тут так много места». Мы играли в догонялки, потому что места было ну просто очень много. И у меня, и у нее. И это было какое-то большое личное пространство, которое у нас обеих никогда не было. Это происходило два раза. Сперва она написала в полк Костуся Калиновского с просьбой о том, чтобы ее взяли туда. Об этом я не знала. Она это сделала сама. И позже, когда у нас была моя очень хорошая подруга в гостях, мы сидели все втроем, и она сообщила это как: «Ну, раз уж мы говорим о радостных событиях, вот вам радостное событие. Меня одобрили мою заявку». В этот момент я, наверное, ну просто, знаете, вот это ощущение, когда душа в пятке. Я вышла на улицу, и я просто сидела, и я не понимала, что происходит. А позже, уже после того, как мы очень сильно поругались на этом фоне, она сообщает мне, что она уезжает, что она обо всем договорилась. Она хотела вписать меня в экстренные контакты, но потом мы с ней очень сильно поругались, потому что я была резко против. Я просто не хотела, чтобы этот человек страдал еще больше. Когда начался конфликт в Украине, то, что происходило в Беларуси, как-то, по ее мнению, забылось. Она не могла этого допустить. Насколько я помню, в этом полку речь шла о том, что вот мы освободим Украину, позже мы освободим Беларусь. И она загорелась этой идеей, и она просто в моменте, она просто сказала: «Все, точка». Я на коленях стояла, я просила, я умоляла. Я, наверное, смогла ее продержать еще здесь несколько месяцев, а позже она уехала. Першы раз яна паехала ў весну 2023 года ва Ўкраіну, і я была адной з тых, хто спрабаваў яе адгаварыць, бо я ведала вельмі добра яе стан здароўя, як фізічнага, так і псіхічнага. Не то, што не дачувае, што она амаль не чуе на адно вуха. Гэта сур'ёзнае абмежаванне, і з такім абмежаваннем ты можаш лёгка пацярпець на вайне. Яна стойка просто трымалася свайго рашэння. Мне не заставалася нічога іншага, як яе ў гэтым рашэнні в пэўным сэнсе падтрымаць, таму я была адна з тых, хто яе тады праводзіў на цягнік. Всё, што я магла зрабіць, гэта нейкі такі дадатковы клопат пра тое, каб яе не пасылалі ў гарачыя кропкі, каб яна просто карыстала тыя свае веды, якія мела, бо ў Беларусі яна паспела павучыцца на спецыяльнасці, звязанай з ветэрынарыяй. Від імені президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть ці прапори як символи держави, яким вірно й до кінця служили побратими. Від імені Збройних сил України, від імені Другої інтернаціональної науки України оборони, прийміть ці символи незалежної держави України і прапор вільної Білорусі. Спочатку вона працювала в медпункті. Потім, коли ми поїхали на схід, відповідно до бойового розпорядження, це був червень 2023 року. Марія разом з іншим білоруським добровольцем, вона працювала у екіпажі медичної евакуації. До поранення вона висловила бажання працювати безпосередньо як бойовий медик в окопах. І це було принципово. Я всіми силами якось намагався використати свою владу командира батальйону, щоб заперечити, да? Але це з іншого боку, як батько, да? Скажімо так, умовно кажучи. От. Але я усвідомлював, що в окопах бракує бойових медиків, і ми ризикуємо втрачати хлопців до початку медичної евакуації. Тобто їх потрібно було якось стабілізувати. Тобто вона переконала мене в тому, що вона здатна це робити, і вона врятувала декілька життів реально хлопців. У яе выбухнула ў руцэ сігнальная ракета. Былі аперацыі былі ва Ўкраіне. Маторыка до конца так і не вярнулася. І таму я была потым супраць таго, каб яна вярнулася, таму што, скажем так, колькасць яе траўмаў павялічылася, колькасць абмежаванняў у плане здароўя вырасла. Але яна хацела павярнуцца. Повернулася вона до батальйону у 24-му році вже взимку. І так от вона рішуче мені сказала, що все, Санта, хватить, я готова вбивати. От я кажу: "Мані, давай ти будеш краще рятувати". Ти Маня, Манюня наша, вона почала тренуватися, ну, як снайпер, у якості снайпера. Та потім я її відправив на довготривалі снайперські курси. Та я передав батальйон своєму начальнику штабу, і потім хлопці вже відпрацьовували бойові завдання в районі Покровська. І Маша, вона була дуже результативним снайпером. Калі Маша з'язджала першы раз ва Ўкраіну, яна асэнсоўвала, што можа загінуць. І таксама сама працэдура вымагала ад яе запоўніць адпаведныя дакументы, пазначыць кантактную асобу на выпадак смерці. Таму яна напісала мне некалькі паведамленняў. У адным з іх она пытала дазволу, ці можа пазначыць мяне такой асобай. А яшчэ ў адным паведамленні яна напісала, калі так можна сказаць, свае пажаданні на выпадак трагедыі ці нейкіх такіх абставінаў, праз якія яна не павернецца. Я адзначыла ў сваёй анкеце, што я атэіст. Не ведаю, ці гэта паўплывае на маё магчымае пахаванне, але я б не хацела быць пахаванай пад крыжом. Калі будзе магчымасць зрабіць гэта лепей, я буду табе удзячная. І у яе была такая воля, якую яна выказвала сваім пабрацімам, што яна хоча быць пахаваная побач з адным з беларускіх паплечнікаў з пазыўным «Мінск». Я работаю в гастроиндустрии, и у меня в том месте, где я работаю, стояли люди, которых я очень хорошо знаю. А мне позвонил наш общий друг, который тоже служит. Я выхожу на улицу. Каждый раз, когда он мне звонит, у меня просто истерика. Мне очень страшно услышать, что я уже услышала. Но в этот раз я звоню и говорю: "Привет, дружище, с Новым годом, как я рада тебя слышать". А он говорит: "Подожди, подожди, у меня очень плохие новости, Маша умерла". Я была в шоке. Сперва я была очень злая, а потом мне стало грустно. Я возвращаюсь к себе на рабочее место. Я говорю, что, ребята, вот так случилось. Я не всем рассказывала, потому что, ну, это все самое счастливое, что у меня в жизни было. Мы цяпер знаходзімся каля будынка, у якім Марія Зайцева здымала кватэру даволі працяглы час. Гэты будынак на Жышкаве, на вуліцы Зянонкі Гайскага, і я думаю, што мы прыкладзем намаганні для таго, каб дамовіцца з уласнікамі гэтага дома наконт змяшчэння тут мемарыяльнай таблічкі у яе гонар. І што для мяне адначасова і радасць, і боль, а гэта тое, што я жыву тут непадалёку і кожны дзень праходжу праз гэты дом, калі іду на трамвайны прыпынак ці з трамвайнага прыпынку. І як гэты адрес, так уласна і Маша, яна заўсёды застанецца са мной. От вона в труні, а я перед нею, ну, я відчуваю, вона на мене дивиться. Та що я не хотів заплакати? Да бляха, ви зараз всі поїдете, я там сяду десь окремо, да, і я виплачусь. Але перед нею я не мав права цього зробити. Бо вона надихає бути твердим і залізним. Я неяк вярнулася да паэзіі, хаця ўжо доўгі час не пісала. І я думаю, што ў гэты верш укладзена. Адысея быў яе пазыўны. Калі па дарожжы дадому спыніў не спадарожны, а скепак гранаты краіны, што акупавала дом Марыі. Пачуваюся Каліпсо, якая імкнулася яе ўтрымаць у пячоры, поўнай цудаў сярэднявечных, аксамітных, бо Прага, яна ж чароўная. Марыі ж голас шаптаў, што яе шлях дадому ляжыць праз смерць ворага і вяртанне шляхце гонару. І паўглухая шэпт той чула. Я хачу верыць, што ў момант паранення яна адчула, як вяртаецца дадому першай ваяркай у гісторыі новай Беларусі.